Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen i tikkelt nniḍen, ass-akini, wass n ssebt, 2 tubeṛ 2021, anda ad d-nawi isallen ineggura i d-nḥawec sya u sya, ma tebɣam ad ten-id-twalim, ladɣa ayen yeɛnan leqdic n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Qqimet-d yid-neɣ, ma tebɣam ad teslem d acu isallen i d-newwi ass-akini. D acu kan, uqbel ad nebdu tadwilt, ad nebdu isallen, bɣiɣ di le Top Chat ad iyi-d-tinim ma yella yetteffeɣ-d ṣṣut akken iwata, bac akkenni ad nkemmel mebla aɣbel, axaṭer iḍelli waqila ṣṣut ur d-yeffiɣ ara akken ilaq. Nniɣ-as ad nvirifi akka tura i axir, bac akkenni ad nkemmel tadwilt-nneɣ mebla ma yella uɣbel n ṣṣut, ma yetteffeɣ-d mliḥ ɣur-wen. Xedmet-aɣ-id un message di le Top Chat belli yetteffɣen ṣṣut akken iwata, wid i d-ikecmen, ttwaliɣ-ken aql-aken i 19 yid-wen, tzemrem ad aɣ-id-tinim kan awal ma yella yetteffɣen ṣṣut akken iwata. Teqqimem-d yid-neɣ bac ad d-nawi, akken ad d-nawi, neqqar bac, neɣ akken ad d-nawi isallen i d-nḥawec ass-akini. Qqimet-d yid-neɣ. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i JSK Amaziɣ i ɣ-d-yennan belli ṣṣut yetteffeɣ akken iwata, 5 sur 5. Ad d-iniɣ tanemmirt i wid i d-ikecmen akkit di le Top Chat i d-yennan awal. Lɛeslama-nwen anda ma tellam, s lferḥ d ameqqran ara d-nqeddem kra isallen yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, ayen i d-yellan leqdic n wass-akini, leqdic amenzu neɣ l'essentiel d timlilit i d-yellan di Dely Ibrahim gar terbaɛt n la JSK akked tin n Burǧ Mnayel. D taqsiṭ cwiya i d-yeḍran ass-akini, axaṭer di tṣebḥit yeffeɣ-d un communiqué n la direction n la JSK, tenna-d belli ad d-tili temlilit ass-akini gar la JSK akked Burǧ Mnayel deg unnar n Bumerdas. Di taggara tettwanqel temlilit-akini ɣer Dely Ibrahim, anda i tettheggi yakan la JSK, tettheggi le championnat, stage-ines wis sin, le stage deg unnar-akini n Dely Ibrahim. En même temps, la mise au vert, neɣ amek ara s-nini, asensi deg usensi n Holiday Inn n dihina, di Dely Ibrahim. Donc, timlilit-akini tella-d tameddit-akini, tfuk sin yiswiyen ɣer yiwen, terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen. Dɣa ma tebɣam ad d-nesɛeddi kra les images i d-newwi akkagi, tpartaji-tent-id la page Facebook n la JSK, nniɣ-as nezmer ad tent-id-nesɛeddi, ad tent-id-twalim, anda d les entraînements, bien sûr, i xedmen. Mačči les entraînements, l'échauffement i xedmen, akka ten-id-tettwalim dakini, c'est des échauffements, terbaɛt n la JSK, d yiwet n temlilit, akka wen-id-nniɣ, i d-yellan ɣef 5:30 d asawen, d yiwet temlilit anda wwin-d sin yiswiyen la JSK, i ten-id-yewwin d Karum amezwaru, ma d wis sin d Ben Zayed, yiwen umyurar i d-ikecmen ɣer la JSK. Karum yettwassen, bien sûr. Ben Zayed, melmi i d-ikcem ɣer terbaɛt la JSK, muɣliṭ ara. Ad d-nini kan, ass-akini tella-d, amek i s-qqaren, yessurar, amek i s-qqaren, yessurar, surfet-iyi, tagi ad d-ssaliɣ kan une image dakini, non, ɣelṭeɣ. Donc, ass-akini, Mass Henri Sṭembuli, donc, asleɣmay n la JSK, yessika-d snat trebbuyaɛ. Snat trebbuyaɛ, ad d-nefk ismawen-nsen, amezwaru, tarbaɛt tamezwarut i d-ikecmen, d wikini, s yismawen-nsen, Remḍan, Geṭṭal, Neccaṭ, Ben Belɛebbas, Ṭalaḥ, Uqasi, Ben Celluc, Mirazi, Harun, Ukil akked Xelfawi. Tettwalim dakini, llan ma ulac tlata, neɣ tlata yimyuraren ijdiden i d-yekkan. Donc, u llan yeqdimen, Remḍan, bien sûr, Neccaṭ, Ben Belɛebbas, Uqasi, Ben Celluc, Mirazi, Mirazi xaṭi d ajdid, Harun, Ukil, Xelfawi. Donc, voilà, d tagi d tarbaɛt tamezwarut i d-yekkan. Tarbaɛt tis snat i d-ikecmen mbeɛd, d takini, Sidi Ṣaleḥ, Kerrum, Ben Zayed, Dumbya, Buḥkak, Ben Ɛebdi, Buɛaliya, Ilium, Nayt Salem, Meddan akked Ben Sayeḥ. Akka tettwalim dakini ɣaben kra n yismawen, ɣaben kra n yismawen n wid i d-recruté, bien sûr, la JSK tineggura-yakini, ma tebɣam ad d-nesmekti anwi d-recruté, d ismawen n wid i d-recruté, d wiki, Ɛezdin Duxa, Zakaria Menṣuri, Muḥemmed Rida Bumecra, Ṭalaḥ Yikad, Yakuba Dumbya Yikad, akked Geṭṭal, Usama Geṭṭal, Yikad, ikkan di temlilin akini. Donc, i temlilit akini, les groupes, les deux groupes akini, i d-tefka la communication n la JSK. Donc, ikkan tlata imyuraren, wid i d-ikecmen melmi ɣer terbaɛt la JSK. Donc, voilà, grosso modo, d acu i d-yellan. Bien sûr, mbeɛd ad d-tili la déclaration imahat n usleɣmay Henri Sṭembuli, mais mačči tura ara d-tili, balak ad tt-id-nwali, ur ẓriɣ ara ma teffeɣ-d akkagi tura di la page Facebook n la JSK, la page provisoire, mazal-itt d la page provisoire, xas akken i tettali, tettali le nombre n wid i d-ittikin deg-s, tura tessaweḍ akka 44000 les abonnés di la page akini n la JSK. 40000 n wid tt-iḥemmlen, u 44000 d wid yabonnin. Lmeɛna, llan 4000 am akken ur tt-ḥemmlen ara, meɛna abonné. Ruḥ tura fhem-itt, la manière akka amek ixeddem Facebook, tiswiɛin, tiswiɛin tesseḍsay. Il y a aime, nombre de ceux qui aiment, umbeɛd wiyaḍ qui sont abonnés. Ça ne concorde pas, c'est pas le même chiffre. Akka akk, akka toutes les pages Facebook, akkagi, ad tafeḍ wid, le nombre de j'aime akked le nombre des abonnés. Donc, voilà, tettali, mais mazal tebɛed, tebɛed par rapport à la page officielle i tesɛa la JSK zik, tɛedda 135000 les abonnés, c'est, neɣ 140000 les abonnés, d lɛali, mi ara tt-id-récupérer terbaɛt la JSK, wid yellan f uqerruy n la JSK, akkagi tura, surtout la cellule de communication, akken s-qqaren, n la JSK. Voilà, donc, d acu i nzemmer ad t-id-nini ass-akini ɣef temlilit-akini. Il y a pas, ur d-ffiɣen ara kra les commentaires, ama n directeur sportif neɣ usleɣmay Henri Stambouli, ur d-nnan ara awal ɣef wayakini. Donc, nettraǧu ma yeffeɣ-d kra, bien sûr, ad awen-t-id-nawi, ad twalim. Voilà. Donc, qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil, llan isallen nniḍen i yeɛnan la JSK, ma tebɣam ad ten-id-teslem, qqimet-d yid-neɣ. Tanemmirt-nwen. Ad uɣaleɣ kan ar temlilit akkin gar la JSK d Burǧ Mnayel, niqal ad tturaren deg unnar n Bumerdas. Taggara ur tturaren ara deg Bumerdas, axaṭer i taggara ufan belli annar n Bumerdas illa lxedma deg-s, il est en travaux, d ayifi, umbeɛd rran-tt uraren di tama n Dely Ibrahim, anda déjà tettheggi la JSK. D ayen, ɛla kulli ḥal, i iwulmen la JSK, au lieu ad texdem un long déplacement arma d Bumerdas, Bumerdas teqreb ar Burǧ Mnayel, bien sûr, ça arrange balak Burǧ Mnayel amer leɛben di Bumerdas. D acu kan, donc, i taggara, uraren deg unnar n Dely Ibrahim, u terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen, akka wen-id-nniɣ, wi ten-id-yewwin d Karroub akked Ben Zayed, c'est des défenseurs, d les défenseurs i d-yewwin les buts, les défenseurs i yeqqlen d les buteurs, d imenṭagen. Voilà. Donc, voilà, tura ad nɛeddi un autre sujet, ass-akini nwala yiwet lḥaǧa diɣen d lɛali, tessefraḥ, d yiwet tirza i xedmen kra n yimḍebbren ijdiden n la JSK, d wiki d-ttwalim akka dakini, surfet-iyi ad d-qeɛdeɣ l'image kan. Voilà. Akka tettwalim dakini, Nadir Bouznad, le secrétaire général de la JSK, Malika Zlef, membre du conseil d'administration, Djaâfar Ait Mouloud, président du CSA et membre du conseil d'administration, rzan ɣer uxxam n Kufi Arezqi, d yiwen yemyurar i yettwassnen zik, u ixedmen, iqedcen mliḥ i la JSK, azal n 10 snin, akka tettwalim, di 65 armi d 75, anda bedden ar tama-s, imi, akken qqaren, Mass Kufi Arezqi, il est souffrant un peu, donc ruḥen xedmen-as tirza bac ad s-xedmen afud, bac ad d-seknen belli la JSK ur tettun ara, ur tettun ara lxir i yexdem i la JSK, yefka ṣṣeḥḥa-s i lweqt-nni, idufeɛ mliḥ ɣef la JSK, xas lweqt-nni imyuraren, amek i qqaren, ur ttaɣen ara idrimen akka d-yettili tura, de gros salaires tura, i lweqt-nni xeddmen leqdic ameqqran, u lfayda ulac, mais l'amour du club, l'amour des couleurs, n ddabex uḍar diɣenni, leḥmala n ddabex uḍar, leḥmala n terbaɛt, d ayen i ten-yeǧǧan xedmen un grand club i yettwassnen. Ad d-nini kan Mass Rezqi Kufi yerbeḥ championnat 73 akked 74, d tarbaɛt i d wi yekka imir, yerbeḥ championnat, u diɣenni yessaweḍ en finale la Coupe Maghrébine, i teswiɛt-nni tella une Coupe Maghrébine dakini, les champions, anda d-ikka la JSK, donc wwḍen en finale la Coupe Maghrébine, ttekkint-d deg-s tmura Lmerruk, Tunes, Lezzayer, normalement la Libye akked la Mauritanie. Voilà, la coupe maghrébine, teswiɛt-nni. Mbeɛd disparu la coupe akini, xaṭer ur tt-reconnu ara la FIFA neɣ amek, teḥbes. Surfet-iyi. Voilà, donc, xedmen tirza ɣur-s. C'est un bon geste, d lɛali, ad smektiɣ kan asmi i d-yewweḍ Crif Mellal, rebɛa snin ayakini uqbel, en 2019, 2018, 2019, xeddmen akka les hommages i yimyuraren iqdimen, d ayen n lɛali s waṭas. D lɛali akka tura, tanemhalt akkin n Yazid Yarican, ad kemmlen ula d nutni, ad xeddmen les hommages i les joueurs iɛeddan la JSK, quel que soit le niveau n wayen i d-yefka, neɣ tamusni i s-ssnen, neɣ ma yella kra n yiwen d akini yettɛic, d akini zemren ad t-id-ɛerḍen, u diɣenni ad s-xedmen un hommage, d ayen lɛali nezzeh. Donc, ass-akini, akka wen-id-nniɣ, tteswira-yakini i d-tefka termaɛt n la JSK, Nadir Bouznad, Malik Azlaf, akked Ǧaɛfar Ayt Mulud. Akka tettwalim, i tlemmast, ila Kufi Arezqi, gar Ǧaɛfar Ayt Mulud akked Malik Azlaf. I tama tazelmaḍt, d Nadir Bouznad, le secrétaire général ajdid n la JSK. Donc, voilà d acu i d-yerran lwelha ass-akini di l'actualité n wass-akini, d ayen yessefraḥen. Bien sûr, fkan-as i Kufi, fkan-as akka le maillot-yakini n la JSK, s yisem-is, u yura s tmaziɣt, voilà, Arezqi Kufi, ad iṭul Rebbi di leɛmer-is, ad s-d-ifk Rebbi ḥellu s lɛejlan, d ayen i s-nettmenni, i lweqt-is, yessefreḥ-aɣ aṭas, les buts i d-yettawi, c'est un attaquant, c'est un numéro 9, donc, yessefreḥ aṭas la génération-nneɣ, surtout netta, Dali Racid, ad t-irḥem Rebbi, Baris, d wiyaḍ nniḍen, tarbaɛt-nni, asmi yella Popescu, umbeɛd yerza-d Zivotko akked Xalef. Mi uqbel yella surtout Popescu d amezwaru, wwin championnat, ma ur ɣliṭeɣ ara, ma ɣelṭeɣ semḥut-iyi, akka i d-cfiɣ nekkini, teswiɛt-nni Popescu d netta i d wi tewwi la JSK le premier championnat. Voilà, donc, nettkemmil, ad d-nawi kra n yisallen nniḍen, ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ, u diɣenni, ma tebɣam ad d-tessiwlem, tzemrem ad d-tessiwlem akka i tura, tzemrem ad tebdum ad d-tessawalem, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Ma nuɣal-d ɣer tɣamsa, la revue de presse n wass-akini, d acu lwelha i d-yuɣalen di la presse ass-akini. Tamezwarut, ad d-iniɣ, Le Buteur, acḥal aya ur d-yewwiḍ ara la version papier, ur d-tessaweḍ ara ar daki ar Tizi Uzzu, ur neẓra acuɣef, est-ce que ḥebsen l'impression-ines, la version papier, neɣ d acu nniḍen, neɣ d le distributeur. Donc, Le Buteur, il n'arrive pas, il n'est pas distribué à Tizi Ouzou depuis plusieurs jours, si ce n'est pas des semaines. Ma d Compétition, Compétition d'habitude, deg wass n ssebt ur d-yettaweḍ ara. Donc, compétition, il n'est pas distribué samedi à Tizi Ouzou, mais il y a des libraires qui se procurent des numéros. Newwi-t-id ass-akini. Ayen d-yerran lwelha, mi ara twalim les PDF, ad tafem wwin-d ladɣa ɣef wawal i d-yewwi usleɣmay Henri Stambouli di la page officielle n la JSK. Yiwen un entretien anda yeḥka-d ɣef le stage n Tigejda akked le stage akini yettkemmil akka tura di Dely Ibrahim. Yewwi-d awal, gar wawal i d-yewwi, ayen i d-yerran lwelha-nneɣ imahat, d akken yenna-d asmi d-yewweḍ qrib yeqqel. Yewweḍ-d kan qrib, qrib yerfed lqecc-is ad yuɣal, yewwi-t-id ama d le buteur, à la une d'ailleurs i t-id-nnan, ama deg compétition. Hata d acu i d-yewwi le buteur, donc, s anwa i d-yessawalen, ad nẓer anwa i d-yessawalen. Azul. S lxir a Dda Mḥend. Am s lxir, Dda Muḥend Saɛid. Muḥend Saɛid, Dda Muḥend Saɛid. Dda Muḥend neɣ Dda Mḥend? Non, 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 xaṭi. Sɛiɣ isem, yettbin-d dinna, ad d-tiniḍ Dda Muḥend Saɛid, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Ayen? S lxir a Dda Muḥend Saɛid. Voilà, c'est clair. Ad yi-tefkeḍ isem ur sɛiɣ ara. Wallah, ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Wallah, ar neḥmed Rebbi, lḥemdulillah. Lḥemdullah, walaɣ kečč ulac même pas isem, ur d-immarki walu dihna i lviber-inek. Leḥsen, Leḥsen. Leḥsen. Si Kanada. Leḥsen. Eh ben, lɛeslama-k a Leḥsen. Eh ben, lɛeslama-k a Leḥsen. Ça va? Wallah, ar ça va, kenwi, labas? Lḥemdullah. D acu ara ɣ-d-tiniḍ i l'actualité akkit, atan turar ass-agi, turar ass-agi. Sawleɣ-ak déjà mi, sawleɣ-ak mi yebda kan Mellal. Aseggas-nni tamezwarut i d-sawleɣ. Deg wass-nni ur d-ɛawdeḍ ara. Seg wass-nni, aywa, ama d ass-agi, atan lḥemdullah, ṭṭlaq. Eh ben, très bien. Aṭas uya. Neɣ labas? Wallah, lḥemdullah, wallah, lḥemdullah. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-akini, tarbaɛt n Sṭembuli texdem, terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen, match amical contre Burǧ Mnayel. D acu ara ɣ-d-tiniḍ tamezwarut ɣef le résultat-yakini? C'est une équipe remaniée complètement, tamezwarut remaniée complètement, tis snat, amek i s-qqaren, ils sont jeunes, yernu d wid ara ileɛben la CAF. D acu i twalaḍ akkit deg wayakini, deg wayen d-yeḍran diɣen? Oui. Tura nekkini a Dda Muḥend Saɛid, walaɣ ala la vidéo n les buts-agi neɣ lmatch-agi. Oui. Ɣadi walaɣ. Oui, oui. Mais le résultat n'a pas d'importance, le match-agi de préparation. Oui. N'a pas d'importance. Mais je vois que, atan, lḥemdullah, ufan-d le match-agi ad t-leɛben, ad leɛben deux matchs déjà. Oui. C'est déjà pas mal. Oui. Bac ad préparin le match-agi i d-iteddun, xaṭer iwɛer mliḥ le match-agi. Oui, oui. D ṣṣeḥ. Mais ncallah ma kemmlen akkagi s Oui. S l'équipe-agi, s l'équipe-agi dirigeante, daɣen akken nettwali atan xeddmen lxedma yelhan. Oui. Yeɛni ttawin des bons joueurs quand même. Oui. C'est une vraie sélection, hein. Akken twalaḍ. Exactement, là. Les noms-agi nettwali, ça fait longtemps nwala ara. Ça va coûter de l'argent peut-être, mais c'est une sélection. Je me pose la question, amek ara xellṣen akk tura les joueurs-agi, amek, tagi ad d-qqaren ulac iṣurdiyen, tagi, Ah, teẓriḍ amek, nesla-yas i Yarican, yenna-t-id ɛinani mačči s tuffra, yenna-yas mačči weḥd-i, yenna-yas aṭas n wid ara, qui sont prêts ad ɛiwnen, ad ɛiwnen la JSK, ad bedden ar tama-w, ad nexdem. Donc, c'est sûr itekka, akken qqaren, akken s-yenna Meɛtub iɛemmed neɣ itekka. Lmeɛna-s ur d-yettawi ara kan akka des joueurs qui va payer cher, yeẓra ad ten-ixelleṣ ɣlayit, u diɣenni c'est des gens, comme le directeur sportif Ziani, c'est pas n'importe qui. Donc il lui faut un statut, un salaire. Balak yexdem leḥsabat-is belli ad d-kecmen yidrimen. Neɣ xaṭi? Exactement. Ma twaliḍ yiweḍ le contrat n Ben Saḥa si Taraǧi, c'est pas donné daɣen. Non, c'est pas donné. Absolument. Ncallah, nekkni ur nkeččem ara di les détails-agi a Dda Muḥend, nekkni nettaram ncallah JSK ad d-tuɣal amek i tella zik, ncallah ad nawi les titres, ncallah ad aɣ-d-sferḥen. D ayagi i nettmenni nekkni. Ttwaliɣ dinna yiwen yekteb-d, yewwi-d awal ɣef Duxa. Duxa, le gardien, il a 35 ans. Qqaren-as d amɣar am nekkini. Xas yeɛni nekk d amɣar ameqqran. Ɣelbeɣ-t presque double. Mais Duxa, normalement, un gardien, à 35 ans, c'est rien du tout. Neɣ xaṭi? Bien sûr, mazal yezmer ad d-yefk a Dda Muḥend. Xerṣum aseggas neɣ sin yezmer ad ten-id-yefk. Twalaḍ. Yernu xaṭer netta tani, atan ur yeḥbis ara, la, atan yelɛeb, ça fait longtemps segmi atan il était compétitif, yeɛni ur yeḥbis ara, neɣ. Absolument. Wwin-t-id di l'Arabie Saoudite, syin i t-id-wwin ar dagi. Yeɛni yelɛeb di l'équipe nationale, quand même, yesɛa l'expérience. Absolument. Ad iɛawen même les deux jeunes i yellan, Ḥadid akked Ad sen-yefk l'assurance bac ad avansin. Exactement. Absolument. Ad avansin, la relève, ad irebbi la relève daɣen, ula d netta. Absolument. Ini-yi-d keččini meẓẓiyeḍ neɣ meqqreḍ? Acu ara k-d-iniɣ, ur nmeẓẓiy, ur nmeqqer, 35 ans, 35 ans. 35 ans, donc am Duxa, mazal-ik meẓẓiyeḍ, mazal-ik meẓẓiyeḍ. Dɣa kan nwiɣ akka ad d-steqsiɣ ɣef Kufi, ma tessneḍ Kufi Arezqi, un ancien goléador, akken qqaren. Un ancien. Wallah, ma cfiɣ, azma atan walaɣ ruḥen ẓuren-t-id. Voilà, ẓuren-t-id ass-akini, bɣiɣ ad ẓreɣ ṛṛay-ik fell-as, u diɣenni ɣef les actions akini, yella déjà asmi yella Crif Mellal, ixeddem-itent akka, des hommages asmi xeddmen dakini. D acu i twalaḍ, yeɛni, i zzyarat akini, neɣ tirza-agi xeddmen, les hommages xeddmen i les anciens? A Dda Muḥend Saɛid, normalement, chaque dirigeant yeṭṭfen JSK, c'est un devoir ad xedmen annect-agi. Absolument. Ilaq ad smektayen iqdimen. Ilaq ad smektayen, c'est un devoir, parce que win i d-yefkan i la JSK, ilaq ara ten-ttun. Oui. Absolument. Fkan temẓi-nsen i JSK, fkan-d ma yimɣuren akka, ilaq ma nekkni s les supporters ad ten-id-nesmekti, tfehmeḍ? Absolument. De toute façon, ncallah, ya Rebbi, ad nettmenni kan ayen yelhan i JSK. Nekkni wallah les détails-agi aɣ-sseɛyan cwiya. Absolument. Lmacakil-agi i yeḍran. Nekk akka i s-nniɣ sdiḍelli, nniɣ-as nekkini ur yi-d-tuqiɛ ara ma ixelleṣ yiwen 300 neɣ 400 melyun. Parce que mačči l'essentiel, ur yi-d-yeqqar ara awi-d ad xellṣeɣ. C'est tout. Wallah ar d ṣṣeḥ. Nekk ur d-tuqiɛ ara lmeɛna xellṣen-ten neɣ ur ten-xellṣen ara, neɣ l'essentiel nwali JSK, c'est une grande équipe, ad teqqim une grande équipe. Absolument. D annect-agi neḥwaǧ nekkni. Oui. Lḥaǧa n la gestion, nebɛed fell-as la gestion. Absolument. Daɣen ur ilaq ara njuji, daɣen les personnes, ma nwala les résultats, tura Mellal. Nezmer ad ten-njuji, parce que nefka-yas lweqt 3 ans, nezmer ad ten-njuji. Oui, oui. Tura mi Chan-agi, ad s-nefk, ilaq ad s-nefk lweqt, ya. Absolument. Ilaq ad s-nefk lweqt xerṣum aseggas neɣ sin, ad nwali acu yezmer ad yexdem ula d netta. Oui. Ma yella ad ssalin kra, ad snulfun kac ḥaǧa i s ara tleḥḥu mliḥ terbaɛt. C'est ça. Exactement. Tura nekkni, Mellal ad s-nexdem la pression, wagi ad s-nexdem la pression, mais nekkni acu ara yexdem? D ṣṣeḥ. La pression ur tettawi ara lḥaǧa yelhan, la pression. Tettawi-d ḥaca n lḥaǧa n diri. Eh ben, tanemmirt-ik a Ḥsen. Amek i tettilim dinna i Kanada, ça va? Wallah, tout va bien, dagi atan semmeḍ lḥal cwiya, ad d-iɣli usemmiḍ cwiya. Ur yebda ara usemmiḍ dinna, neɣ yebda? Yebda-d cwiya, mačči d asemmiḍ-nni mliḥ dinna, ama d novembre, décembre, mais quand même. Oui, ça commence déjà. Yeskanay-d tuccar-is, akken neqqar nekni zik. Yeskanay-d kan tuccar-is akkagi. Ah, oui. Tanemmirt-ik a Ḥsen, ma yella kra ad d-ternuḍ, ma tebɣiḍ ad tselmeḍ, ma tebɣiḍ. Inchallah, je vous souhaite un bon courage dans lxedma-inek, a Dda Muḥend Saɛid. Eh ben, tanemmirt-ik. Quand même, t'étais courageux, t'étais patient, zeɛma tesɛeddaḍ une période cwiya, encore les pages-nni. Absolument. Lḥemdullah, sellket ɛla xir. Lḥemdullah. Nsiyi, nsiyi. Xas llan wid i ɣ-d-itteqqsen akka sya u sya, mais maɛlic, ça me fait rien. Wallah, ara a Dda Muḥend, bnadem ur ilaq ara ad s-nesmeḥsas, parce que des fois ten-tafeḍ d arrac imecṭaḥ. Et bien sûr. Wallah ara ttḥussuɣ imdanen am igerdan. Llan kra, mačči akk, yesmeḥ, am igerdan, c'est-à-dire am ticki d lɛeb-nni igerdan, asmi nella d imecṭaḥ, neɣ, non, tura, il faut élever le niveau, même le débat, imi ara nexdem un débat, mačči ad nekkat s leḥwayeǧ ur yebnan ara f ṣṣeḥ, les suppositions, les préjugés, ur ilaq ara tikini ad silint. Awi-d des arguments, hder. Ini-d akka ilaq, parce que hata ar wanda ara ɣ-tessiweḍ. Mais ma nexdem akkagi, hata anda ara ɣ-tessiweḍ. Voilà, des arguments, on débat. Ad nehder. Mačči nekk ad k-id-iniɣ yir awal, kečč ad yi-d-tiniḍ yir awal, dans l'anonymat, et cetera. Akken ttruḥun kra, ad iruḥ i Top Chat, ad d-yeqqar yir awal. Non, ilaq tin ad teḥbes. Ilaq, il faut élever le niveau cwiya. Voilà. Ad nessaram, amek ad d-niniḍ, ad nessaram ad yali niveau cwiya. Ncallah. Ayagi, parce que l'internet-agi tuxed akk lḥala. Wallah, d ṣṣeḥ, c'est vrai. Walaɣ yiwen yekteb-d ɣef l'ouverture du capital. Akken yesla heddren, il faut l'ouverture du capital. Iruḥ yekteb-d s trumit, ur yessin ara neɣ amek, yekteb-d ouverture de la capitale. Wallah, ar akkagi. Il faut l'ouverture de la capitale. De la capitale. Nniɣ-as tura wagi ihedder-d ɣef le capital, yak, ur yeẓra même pas d acu. Wallah, ma yeẓra. Ouverture de la capitale. Voilà. Alors, bnadem ur k-smeḥsis ara. La, la, ma tebɣa ara lweqt-is akked warrac imecṭaḥ, a Dda Muḥ. Wallah, ar d arrac imecṭaḥ. Aucun niveau, aucun. C'est malheureux. Oui. Kečč lxedma-inek attan tban a Dda Muḥend. Aql-ik ad tessiḍ ad txedmeḍ ay lmeǧhud-ik. Absolument. Nekk tabaɛeɣ-k, ça fait longtemps segmi k-tabaɛeɣ. Anɛam. Nekk, ça fait longtemps segmi tabaɛeɣ l'émission-agi-inek. Eh ben, ṣaḥa, merci imi d-tessawaleḍ. Tanemmirt-ik a Ḥsen. Sellmeɣ akk i warrac n Kanada, wid, arrac, imɣaren, tulawin, tiqcicin, tout le monde. Nsellem fell-asen merra. Llan les Algériens dagi daɣen, ddeqs i yellan. Eh ben, ttsellim akk fell-asen, voilà. Merḥba s sslam-ik a Dda Muḥend. Aya. Tanemmirt-ik. Yak, bqa ɛla xir a Dda Muḥend. Aya. Thella deg yiman-ik a Dda Muḥend. Ṣaḥa, rḥem waldik. Bon courage. Merci. Aya, bqa ɛla xir a Ḥsen. Ṣaḥa. Slama. Bqa ɛla xir a Ḥsen, voilà. Donc, anwa i d-issawlen? Jmaɛin, jmaɛin a Ḥsen. Allô, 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 anwa i d-issawalen? Ikup. Ɛebdelqader, la région de Sétif. Ɛebdelqader, i la région de Sétif. Lɛeslama-k a Ɛebdelqader. Ɛeslama, ṣaḥit. Amek i tettiliḍ, ça va? La, labas, kečč bxir? Wallah, ça va, lḥemdullah. D acu ara ɣ-id-tiniḍ, a Ɛebdelqader? Kan d-iniɣ, nečči cwiya n recrutement-yi ineggura. Oui, oui, d acu i twalaḍ deg-sen? Le recrutement est faible, faible, très, très faible. Wallah, d lɛali-ten. Ah, bien sûr. Ah, ouais, faible, llan isammin-agi. Eh ben. La, le recrutement échoué, à l'avance. Échoué? À l'avance. Acuɣef? Tasawit n Ben Saḥa. Ben Saḥa, d acu i yexdem deg Lmuludiya? Mazal ur t-id-wwin ara Ben Saḥa, ha? Wwin-t-id, wwin-t-id, il a signé. Non, heddren kan, heddren kan a Ɛebdelqader, mazal, rien de... Xaṭi, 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 stenyaɣ officiel, stenyaɣ officiel. I tura nekkini, tant que ur d-yeffiɣ ara officiellement i la page. D'accord. Mansouri, Mansouri. Mansouri. Oui. C'est un joueur. Bien. Il est joué dans toutes les lignes. La, tura wakini, keččini, ar ɣur-k. La, la, xaṭi, mačči ar ɣur-k, medden merra, ala. Ala, neẓra-t deg Lmuludya Wehran, neẓra-t deg Tunes. Alors, mačči le contrat i d-uɣen, ṭṭyar di ṭṭyar, jemɛen-t-id, c'est tout. I tura wakini, d nutni i yeẓran, ad nwali. Mazal, il faut... Ah, wagi leɛmer, asma, wagi leɛmer 65 sna. Wassneɣ JSK mliḥ, mliḥ. Imi tura, a Ɛebdelqader, tura, nutni, d nutni yessnen i le domaine akini. Ih, ma akken ɛegda i ẓriɣ, ma akken ɛegda i ẓriɣ. D acu i txeddmeḍ keččini? D acu i txeddmeḍ? Ah, nekk retraité tura. Retraité n wacu? Ah, deg lbaladiya. I lbaladiya i txeddmeḍ? Nɛam. I l'administration? Amek i tessneḍ le football, i tessneḍ akka les joueurs-agi? Le football, ar 74, ar JSK, n wat Tlemsan, les mini JSK, tcufa-yi ad yurar. Oui. Anɛam. Eh ben, ur k-in-fhimeɣ ara mliḥ. 74, JSK éliminé par wat Tlemsan, quart de finale. Keččini, turareḍ keččini, neɣ amek? Urareɣ ara ferrjeɣ-tt. Ur k-in-fhimeɣ ara mliḥ. Semmeḥ-iyi. Fehmeɣ, fehmeɣ. Umbeɛd, arju. Wayi d win akka Buzinad ayi. Buzinad, comme secrétaire. Amek? Buzinad, comme secrétaire. La, tura mačči ad ten-id-tḥasbeḍ dakini, xaṭi, xaṭi, a Ɛebdelqader, fhem iman-ik. D acu ara fehmeɣ? Ah, non, tura ur nettḥasab ara, tura wikini, xeyyren-ten-id, c'est une nouvelle direction, ça les regarde nutni. Ah, tura si tu as un compte. Non, tura bon, ɛla kulli ḥal, mi ur ten-id-tḥasbeḍ ara akka tura en direct, xaṭi, mačči. Mačči kečč i tḥasbeḍ. Amek? Ḥasbeɣ-d la nouvelle direction, ḥasbeɣ, mačči kečč i tḥasbeḍ. Eh, d acu i texdem la nouvelle direction? Ata cwiya, ata cwiya. Yexdem, ata cwiya. Ay. Buznad, Buznad, Buznad yečča lburǧ, yečča-yasen 9 milliards, yerwel ḥlu. Ah, non, xaṭi, xaṭi, xaṭi. Mačči bac ad d-takeḍ des accusations dakini gratuites, ala, ala a Ɛebdelqader. Tanemmirt-ik. Xaṭi, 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 non, non, xaṭi. L'émission, elle n'est pas faite pour dénigrer dakini, a Ɛebdelqader. A Ɛebdelqader, xaṭi, mačči bac ad dénigriḍ daki, truḥeḍ tkecmeḍ-d ar dakini, ur d-tettbineḍ anwa kečči, et cetera. Ad tekkateḍ deg leɛbad, ala. Ur qbileɣ ad d-tewteḍ, xaṭi. Xaṭi, a Ɛebdelqader, ma yehda-k Rebbi, ḥbes kan dakini. Ḥbes kan dakini. Tanemmirt-ik, tanemmirt a Ɛebdelqader. Ma yella win ad d-issiwlen ad aɣ-d-yeḥku ayen iṣelḥen d lɛali, mi ad d-ikkat yiwen deg nnat, ala. Xaṭi. Azul. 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 Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem, aql-aɣ yid-wen, nettkemmil, tura yiwen ad d-ikcem, ad d-yekkat kan akka lɛibad, non, xaṭi, rrbeḥ ur t-neqbil ara wayakini. Nekni, on respecte tout le monde. Mačči d nekni, nekni c'est une simple émission indépendante, ur nettqellib ara ad nḥaseb imdanen. Nhedder ɣef terbaɛt, nebɣa ad s'avancer, nettak-d les informations. À l'origine, nettakeɣ-d les informations. Le reste, d ayen nniḍen, xaṭi. Asawaḍ ɣur-wen, donc, nessaweḍ-d, nettawi-d ɣef terbaɛt taɣelnawt, Tarbaɛt taɣelnawt yettheggin bac ad turar timlilit-ines n le groupe A, les éliminatoires de la Coupe du Monde. Ad turar nettat akked Niger. Timlilit tamezwarut ad turar dakini deg unnar Mustapha Chaker di Blida, ass n 8 Tubeṛ akini. Timlilit tis snat ad d-tili ass n 12 Tubeṛ dihna di Niamey di Lezzayer tamaneɣt. Lɛeslama-k a Ɛli. Azul a Dda Muḥ. Azul, lɛeslama-k. Amek i tettiliḍ, ça va? Azul a fell-ak. Ça va, lɛar, ça va a Dda Muḥ. Alḥemdulillah. A xuya, nugi ad neḥlu, a Ɛli, ad d-ikcem yiwen, yekcem-aɣ-id tura Ɛebdelqader, yebda yettḥasab-d yiwen yiwen. Ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ amek akka. Au moins, yak au moins, meqqar, par exemple, yiwen ad d-yekritiki, ad k-yini d tamuɣli-inu nekkini. Ih. Yeqqar lɣaci akk. Ih, ad d-yebdu yiwen yiwen, ajewwur akini, wakini akka, wakini akka, non, umbeɛd yewweḍ les dirigeants diɣen ur s-ɛǧiben ara, ma yeɣra dans un article sur Facebook, heddren yir lehdur ɣef wabɛaḍ. Nekk i heddren-d fell-i leɛbad, les pages-nni i d-qqareɣ akkenni, isallen JSK akked JSK seul contre tous, gren-d lekdeb fell-i. Tura ma yeɣra-tt yiwen, yeɣra winna-nneɣ, yepartaji-t yiwen-nneɣ, yeɣra-tt, ini lekdeb-nni ad yuɣal d ṣṣeḥ, ad iruḥ ad t-yini anda nniḍen. Hata amek ileḥḥu tura Facebook. Zik, le journalisme, imi ara tketbeḍ kac ḥaǧa, ilaq ad testenyiḍ, ilaq ad testenyiḍ s yisem-ik. Acuɣef? La signature, c'est la responsabilité. Nekkini tura imi d-ttakeɣ isem-iw dakini, ttbineɣ-d. Ça veut dire ma jerḥeɣ yiwen, yeẓra anda-yi, yezmer ad iruḥ ad icetki fell-i, ad d-yawi lḥeqq-is. Ur setteɣ ara lḥeqq-is s tuffra, ad d-kkateɣ ni vu ni connu. Ah non, c'est de la lâcheté akkenni. Alors, tzemreḍ ad tjujeḍ yiwen. Ih, alors, llan kra, ad iruḥ ad yeɣra deg winnat, akka d-nniɣ takini, l'ouverture du capital, teqqel l'ouverture de la capitale. Ah, Lezzayer, ad tili Lezzayer. Ad tili Lezzayer. Non, netta pour lui, akka, qqaren l'ouverture du capital, netta, oui, netta, il revendique l'ouverture de la capitale. Akka i t-ifhem netta. Voilà. Yeqqaren akka, ur yeẓra belli la capitale. Yezmer ad iruḥ yiwen ad tt-yaɣ, mačči kan ayma win yesɛan iṣurdiyen ad tt-yaɣ, après. Non. Yezmer ad iruḥ yiwen ad tt-yaɣ. Non, yenna-t-id, ur yeẓra ara d acu. Yeẓra qqaren akka, ttɛeggiḍen, yettɛeggiḍ ula d netta. Hada ma kan. Tura, aṭas i yeqqaren akka, mi ẓran ara, ur ẓrin ara d acu l'ouverture du capital. Ur ẓrin ara pour l'ouverture du capital, a Ɛli, ilaq ad ẓren l'élément-agi, ilaq ad t-id-sfehmeɣ clairement, hein. Imi ara d-décidin l'ouverture du capital, ad d-inin acḥal les actions. Umbeɛd les actions-nni ad sent-fken la valeur. D acu i la valeur? Généralement, mi ara d-fetḥen le capital, l'action, yiwet l'action, ad k-inin teswa 50 melyun. Aya ad taɣeḍ. 50 melyun. Wara yaɣen 50 melyun l'action. Yezmer lḥal 100 melyun. Yezmer lḥal ad k-inin ad nefteḥ le capital à raison d'une quantité d'actions, ad s-nini 1000 actions, kul yiwet teswa 100 melyun. Wara yaɣen. Win yesɛan aṭas iṣurdiyen, aṭas. Ih, alors, wigi yettɛeggiḍen akk l'ouverture du capital, ass-nni ad as-nini, wala, nekk wala meẓluṭ, ur zmireɣ ara ad aɣeɣ. Finalement, yettɛeggiḍ pour rien. Ih, nwan. Amek, tettuḍ awal-nni teqqareḍ, ya, wamagini, ad nekkes kan tiɣeṭṭen-nneɣ. Eh oui, absolument. Neqqim kan i tɣeṭṭen-nneɣ. Ismaɛil, akk d akken i ibeɛd lḥal. Wala Wigi diɣ i d-yekkaten di les joueurs. Les joueurs, ur ten-nessin ara merra. Même wigi, monsieur Mellal, ur ten-nessin ara, ur nezmir ara ad ten-njuji lhan neɣ diri-ten. I merra les joueurs-agi, 90% les joueurs-nni merra. Donc, ma d-nini, ma nettxemmim am akka i yettxemmim wagi i iɛeddan akka, donc, ur nesɛi ara akk l'espoir, l'équipe-agi, ad d-nini les joueurs-agi akk fautifs. Parce que même les joueurs-nni d-recrutin, wwin-ten-id deuxième division, troisième division, ur ten-nessin ara même pas, meqqar akk wigi n wayat les clubs première division. Parce que daɣen tezmer ad d-tiniḍ un joueur. Zik yenna i Mulud Lezzayer neɣ i Mulud Wehran. Yezmer un joueur yettṛuysi ara dihin, ad yeṛuysi dagi. Absolument. Ɛeddad iban-d anda i yelɛeb, yelɛeb i Nnehd ur d-iban ara, yelɛeb i Lmedya ur d-iban ara, ḥetta JSK iban-d. Absolument. Après iruḥ i JSK, ur d-iban ara diɣ. Absolument. Ça dépend les conditions i yetturar, ça dépend wid i d wara yurar. C'est ça. Parce que JSK, c'est un club nniḍen. Tma mačči kif kif. Un joueur, ma yelɛeb. Am akken iruḥ ad yelɛeb l'équipe nationale, ilaq ad iwet début. Parce que JSK yesɛa nneḍra anda nniḍen, yesɛa, ad yessirem ad iruḥ à l'équipe nationale, ad yessirem ad iruḥ à l'étranger, donc ad d-yefk ayen yesɛa. Donc sɛan un autre ttxemmam nniḍen i sɛan les joueurs ma lɛeben JSK, icebbeḥ Rebbi. Parce que ma twaliḍ un joueur anda nniḍen ur d-yettbin ara mliḥ. Ad twaliḍ iruḥ-d ar JSK, yeṭṭerḍeq. Après ad iruḥ i JSK, ad twaliḍ ara akk diɣ. Ur d-yettbin ara akk, atan iruḥ Saɛdu, iruḥ Ben Crifa, Ben Caɛir, isem-is, win akka i iruḥen lmerkato-nni dɣa iruḥ ar Muludya, l'attaque. Non, mais diɣen, winna diɣen akka, Ɛli, Ɛli. Ruḥen, nniḍen. Ɛli, neqqar kan akka, ha? Neqqar kan akka ma iruḥ dakini, d ayen ur d-yettbin ara anda nniḍen. C'est parce que nekkni nettxezzir kan ayla-nneɣ. Nettxezzir kan ayla-nneɣ. Balak llan wid iruḥen anda nniḍen, deg wayla-nsen dinna, yettbin-d bien. Il faut pas croire belli ma iruḥ i la JSK d ayen ur d-yettbin ara anda nniḍen. Yezmer lḥal c'est une grande vedette dinna i la région-nni anda yetturar. Ass-nni tura azekka Tizi Buɛli ad yetturar mliḥ di Tlemsan. Ça veut pas dire iruḥ la JSK ur t-nettwali ara daki journal ayen d-yetteffɣen ɣef la JSK neɣɣar-it ulac, il n'est plus à la JSK. Mais ça veut pas dire i Tlemsan, la presse, lǧiha n l'ouest du pays, ayen ur d-thedder ara fell-as, ad d-ibin belli c'est un très bon joueur. D'ailleurs, umbeɛd ad ten-nwali akk les joueurs akka iruḥen i la JSK, azekka ad ten-nwali mi ara d-ruḥen ad leɛben la JSK dakini i Tizi Wezzu, ad nwali belli yezmer lḥal sɛan lqima tameqqrant, u d'ailleurs sɛan-tt. C'est la réalité. Bien sûr, de toute façon, kif kif lmeɛna n wawal, yettmani-ak-d malgré twaliḍ un joueur dagi, par exemple, Tizi Buɛli ɣer JSK, yufa iman-is. Oui. Iruḥ ixdem les fautes et tout ça. Mais yezmer tura ar Tlemsan, yezmer ad yexplosi, ad yuɣal bien. Absolument. Xaṭer yezmer un joueur, yezmer ad t-id-tafeḍ, yezmer ad t-tafeḍ yufa iman-is di le groupe-nni, neɣ l'entraîneur-nni i yellan, ur s-yefki ara amkan-is, neɣ yesɛa lmuckil akked la direction. Llan les joueurs, même ar JSK, llan les joueurs, c'est des bons joueurs, ur d-banen ara kra, mais neẓra belli c'est des bons joueurs. Ur d-banen ara. Ɛli, Ɛli, bon, ana nɛedda ar wayen nniḍen, ana nɛedda ar wayen nniḍen, wagi nenna-t-id, yezmi-tt. Ini-aɣ-d d acu i twalaḍ i lmatch-agi contre Bordj Mnayel, d acu i twalaḍ, qu'est-ce que ça donne comme signe imi terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen? Bon, de toute façon, le score, tura, c'est des matchs de préparation, Oui. Lmuhim ad préparer bien, d'ailleurs, ad yessili les joueurs merra, ad iwali wid i ilaqen. Oui. Des matchs officiels. C'est très important, le match avec l'équipe du Maroc. Oui. Voilà, c'est tout. Après, dans le recrutement, il est bon. Toujours avec Mounir Dob, c'est un ancien joueur. Oui. يلعب déjà JSK. Twalaḍ yelɛeb les trois titres, dernier titre iɛeddan. Et depuis la JSK africaine. Lḥaǧa lɛali. I winna tagi, l'hommage-agi i Rezqi Kufi, d acu i tettwaliḍ? Est-ce que d ssunna lɛali ad tkemmel akka ar zdat? D lḥaǧa lɛali, nekkini daɣen akit ḍemɛeɣ daɣen akit yiwet lḥaǧa, par exemple, la finale-agi, la coupe, super coupe-agi, ilaq ad ten-id-inviter ɣer lestad, ad ten-nwali lestad. Oui. Yelha daɣen mliḥ. D ṣṣeḥ. Les anciens joueurs, par exemple. Les anciens joueurs, ad ten-id-inviter. Ama yehit kan yiwen ad truḥeḍ yis-s axxam, ad s-tawiḍ ijeǧǧigen, neɣ. Oui. Win iṣeḥḥan, par exemple, ad t-id-inviter, c'est une finale, par exemple, la super coupe-agi la leɛben, oui, avec CRB, ad t-id-inviter quelques joueurs, les anciens joueurs-nni, ad ten-id-inviter ɣer lestad, wayen lmatch, c'est lḥaǧa nniḍen aussi. Parce que tenwala akk tagini, bon, ttwali-ten kan akk, ttruḥun ar ɣur-sen, neɣ ttawin-ten les hommages, mais une finale, une compétition, ilha ad ten-id-inviter daɣen akka ad walin le match. Absolument. Les tribunes, quelque chose aussi. Ilaq daɣen akka ad txedmem pour les anciens. Parce que méritent, grâce à widak akk iɛelqen itran-nni. D widak i yessulin akk tilikunni n JSK, grâce à widak i merra i iɛeddan akk ɛla JSK, l'époque-nni. Uklalen mliḥ tajmilt nniḍen tameqqrant. Absolument. Ɣef tagini. Lḥaǧa lɛali, voilà. Ẓer kan, dɣa kan, wala l'information pour les joueurs-nni n Tunes. Ẓer ma d officiel neɣ xaṭi. Aniwa? Ben Saḥa? Saḥa. Mazal, rien d'officiel pour le moment. Ur d-yeffiɣ ara officiellement, donc melmi d-yeffeɣ kra ad t-id-nawi, bien sûr. Voilà. Ouais. Sur les caméras, le match-nni i leɛben ass-agi akked d Lburǧ, yella yid-s. Qqaren iḥḍer-d dinna gar les supporters, balak iruḥ-d bac pour discuter. Walaɣ akka di la caméra, mais rien qu'officiel, les sites qui d-isedduyen officiel, mais la page officielle, la JSK, ur t-xdimen ara officiel, neɣ mazal rien. D lɛali ma wwin-t-id, de toute façon. Tanemmirt-ik a Ɛli. C'est un très bon joueur, inchallah, inchallah ad iruḥ, parce que c'est un bon joueur, c'est un bon attaquant. Absolument. Iruḥ de la JSK, inchallah. Inchallah. Et bon courage a Dda Muḥend. Aya, tanemmirt-ik a Ɛli. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Aya, ɛla xir. Slama. Tanemmirt i Ɛli, nniɣ-awen ttawiɣ-d ɣef l'équipe nationale, tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, ad turar ass wis tlata n le groupe A, ad turar Mustapha Tchaker di Blida ɣef 8 n yiḍ, ass n lǧemɛa 8 Tubeṛ, akka 8 lǧemɛa, akka zdat-neɣ. La quatrième journée ad turar deg unnar Seyni Kountché n Niamey, ass 12 n Tubeṛ, dihina di Niger. Donc ad turar ɣef 5 n tmeddit. Ass-akini teffeɣ-d la liste des convoqués, Djamal Belmadi, wikini d Mboulhi, ad d-fkeɣ, ur ẓriɣ ara ma ad d-teffeɣ daki la liste-nni, surfet-iyi, normalement ad tah la liste i d-yefka Belmadi, donc yefka-d Mboulhi, Oukidja akked Mejadel, wikini c'est des gardiens de but. Umbeɛd Zeffan, Ben Ayada, Ɛeṭṭal, Ben Sebɛini, Faris, Belɛemri, Mandi, Touba, Bedran akked Medioub, wikini c'est des défenseurs. Umbeɛd les milieux, Ben Naṣer, Zurgan, Zerrouki, Feɣuli, Belkebla akked Boudaoui. Les attaquants, Slimani, Bounedjah, Mehrez, Ounas akked Ben Rahma. Donc d wikini, 25 yimyuraren i d-ikonvoki Djamal Belmadi i snat temliliyin akini ara d-yilin, akka wen-d-nniɣ, ass n 8 Tubeṛ akked 12 Tubeṛ, 8 Tubeṛ dagi di Lezzayer, 12 Tubeṛ di tmurt n Niger. Nesmenyas, bien sûr, i terbaɛt n tmurt n Lezzayer bac ad terbeḥ, wa d-tawi, ad taẓ, ad tkalifyi ɣer la Coupe du Monde, akken teẓram, wa tessefraḥ akkit Izzayriyen anda ma llan. Nessaweḍ-d ar taggara n tedwilt, attan mazal 5 dqayeq ad taweḍ d 10. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, llan wid i d-yekkan di, walaɣ yenna-d Fouad, yenna-d pour Ben Saha, c'est officiel, il est avec nous pour 3 ans, sur page de la JSK, ur ttwaliɣ ara, ma yella tura kan i d-teffeɣ, ur ẓriɣ ara ma tura kan i d-teffeɣ, ad tt-nwali. Ḥader kan tɣelṭeḍ a Fouad, balak c'est pas la page n JSK, ma tinna ad tt-id-nwali akka tura. Ah oui, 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 effectivement. Dɣa wi d-issawalen syakini. Azul. Azul, lɛeslama, anwi d-issawalen? Muḥemmed. Muḥemmed, lɛeslama-k a Muḥemmed. Amek i tettiliḍ? Wellah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Ça va, lḥemdullah. Bon, c'est la première intervention. Oui, tessawleḍ déjà, tessawleḍ. Ah, non, non, jamais, jamais, c'est la première fois. Ketbeɣ des commentaires. Donc, anwi d-tenniḍ? Ttuɣ isem-ik, anwi d-tenniḍ? Qqareɣ-ak Muḥemmed si Bab Lwad. Muḥemmed i Bab Lwad. Muḥemmed, semmeḥ-iyi kan dqiqa ad d-sekneɣ la photo-yakini n Ben Saha, Ben Saha, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Donc, officiellement, akka d-tettwalim dakini, la page Facebook n la JSK, Ben Saha yestenya 3 snin pour la JSK. Arajid, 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 heddreɣ, ttakeɣ-d lexbar i wiyaḍ. Voilà. Donc, Ben Saha, akka d-tettwalim dakini, netta akked Ziani, akked Yarican, donc, dayen tefra temsalt-is, donc mačči d areṭṭal, c'est un recrutement, visiblement c'est un recrutement. Parce que ur umineɣ ara ad t-id-terḍel l'Espérance de Tunis pour 3 ans. C'est pas possible. Donc, akka d-twalam tteswira-yagi di la page Facebook la JSK. Tanemmirt-ik a Fouad i d-yennan, i ɣ-id-ixebbren akkagi belli effectivement Ben Saha, voilà, ça y est, il est avec nous di la JSK. Ad nuɣal ɣer Muḥemmed, Bab Lwad, lɛeslama-k a Muḥemmed, i tikkelt nniḍen. Ça va, lḥemdullah, i kečči? C'est la première fois i d-ssawleɣ parce que, oui, sliɣ-d ɛeddan tura sin. Yiwen yenna-yak le premier-nni, j'étais contre un point, ur s-nxeddem ara la pression, i Yarican akka i s-nexdem i Mellal. Je suis pas d'accord parce que Mellal ur s-xdimen ara la pression. Oui. Les 2 années xedmen-as le tapis rouge. Oui, oui. Ma ɣelṭeɣ, ini tɣelṭeḍ. Bah, ɛla kulli ḥal, kul yiwen amek yettwali tilufa. Mais Yarican atan xedmen-as la pression. Laissez les gens travailler. Oui. Laissez les gens travailler, wa tḥaseb-it. Absolument. Tura yegra-d le problème n yidrimen. Est-ce que netta il a demandé les supporters contre les Ahmed neɣ un joueur? Il n'a pas demandé. Il n'a pas demandé. Oui. Saḥit. Il est responsable de ses actes. Oui. Ur yenna ḥedd xelleṣ-iyi-d. Ad xellṣeɣ joueur, ad nexdem wina, une cotisation chez l'équipe. Ça n'a jamais existé dans l'histoire de la JSK. Oui. Ccɛeb ad d-yekk. Bon, je suis pas jeune, je suis pas vieux. Oui. Mais je fais ciṭuḥ i la JSK. Beɛda, nekkni la famille-nneɣ deg Bab Lwad, nlul s la JSK. Voilà. Umbeɛd ad ṭṭalayeḍ kečči les pages ak-qqaren les Algérois, nniɣ-asen a weddi ulac win yessufrin taqbaylit am les Algérois. Oui. Deg tmurt, dduklen. Nekkni ad d-tafeḍ nekk deg lḥuma-nni ḥaca nekk i d aqbayli. Je dois me battre avec tout le monde. Oui. Umbeɛd yekker yiwen taddart akini les Algérois, kra les noms d'oiseaux akkenni. C'est outrant, c'est mesquin, c'est triste. Parce que nekk, je suis supporter de la JSK depuis 78, 79. Deg wasmi d-cfiɣ akka, tabaɛ sport. Ça n'a jamais existé, la division des supporters. Oui. Ça n'a jamais existé. Ad tafeḍ nemxalaf, Leqbayel mxalafen kullec. Mi ma d-awḍen la JSK dduklen. Absolument. Ma d-awḍen la JSK, non, y a pas de démocratie en football. Lazem ad tsupportiḍ la JSK. Nekkni necfa-d zik, i leɛmer akk i nekcem i temsal lexlaṣ les joueurs, neɣ, Ad nemxalaf deg lweṛt, ur nettemxalaf ara deg JSK. Cfiɣ nekkni zik, nsell akkagi, ad k-inin tel joueur fkan-as axxam bac ad yezdeɣ, ixuṣ neɣ ayen, neɣ ad k-inin fkan-as amagazin bac ad yerbeḥ aɣrum-is, xaṭer imir c'est pas des salaires i ttaɣen, am d asmi tebda tinna Jumbo Jet-nni, cudden-tt ar l'ENIEM, qqlen d ixeddamen. Voilà. Ay argaz lɛali. Tura les salaires aya. Tura d ssuq. Tura ma tesɛiḍ idrimen, kcem ar ssuq. Ma ur tesɛiḍ ara, ur keččem ara. Oui, oui. Ur tturar ara s la fibre identitaire, la fibre n laṣel, neɣ asiḍ kečči d aqbayli, ur k-ttakeɣ ara iṣurdiyen. Non, ça n'a jamais existé. Absolument. Chaque travail mérite salaire. Absolument. Chaque travail mérite salaire. I tura ihi axeddam deg taddart, ixeddem deg la mairie, yettaɣ amelyun. Oui. As-inin ur ttruḥ ara s Sonatrach. Oui. Parce que kečči d aqbayli ad teqqimeḍ deg taddart. Et c'est la même chose. Oui, oui. As-inin amek ad truḥeḍ ar Sonatrach, teǧǧiḍ taddart-ik? Non, non, non. Mais kra irgazen ttaɣen deux sous, ur ttwaxlaṣen ara. Bien sûr, ad iruḥ. Ur s-teqqar ara la fibre identitaire, neɣ laṣel, neɣ tamaziɣt. Non, non, ça tient pas. Oui. Tamaziɣt, nnif, lḥerma deg lǧiha, lxedma d lǧiha. Absolument. Tura ma ɣelṭeɣ, astaɣfirullah. D awal lɛali, ka. Le deuxième point, i k-nniɣ, le deuxième intervenant, i k-nnan, c'est un recrutement raté. Oui, oui. Image, c'est un recrutement raté. Oui. Maɛlic, c'est un recrutement raté. La première année de l'ancien président, c'est pas le nom. Nnan-d akk c'est des joueurs inconnus au bataillon. I wacu d-nnan c'est des joueurs ratés? Oui. Wakini Ben Saha, il était partie prenante de l'affaire-nni, asmi teṭṭfem deg lbar akk. Oui. C'est sa vie privée. Même Belaïli, il a été accusé de la drogue, meɛna, il est revenu. La, la, ur tkeččem ara les détails-agi, xaṭi, s'il vous plaît. S'il vous plaît, xaṭi, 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 ur tkeččem ara leḥwayeǧ-agi-nni, ah, la. Je m'excuse, je retire ce que j'ai dit. Et voilà. Il faut laisser les gens travailler. Fehmeḍ? Oui. Akken i nefka la chance i Mellal, ad s-nefk la chance i waya. Oui. Je m'en fous que la JSK sera présidée par le diable. Oui. Je cherche les titres de la JSK. L'essentiel, ad yexdem la JSK, ad tt-yerr, c'est une grande équipe. Ad tt-yerr akken i tella, ad tt-yerr akken i tella. Oui. Le PSG, iruḥ-d yiwen xaṭer yeṭṭef-itt. Oui. Ça n'a pas empêché. Oui. Ad ixdem i wid les joueurs, ur s-nnan ara kečč tu n'es pas parisien. Oui. Si le football est devenu une profession, iwacu qqaren professionnel, c'est son métier. Absolument. D axeddam, iruḥ-d ad ixdem. Oui. Malheureusement, ad tafeḍ ḥaca sebbel deg les pages, ḥaca ad txedmeḍ un commentaire, ton avis personnel, ils vont te traiter par tous les noms d'oiseaux. Absolument. Mais newweḍ à un point, la Kabylie n'était pas comme ça. Nekkini aql-i deg Bab Lwad, baba en 1930 deg Bab Lwad. Voilà. Yerḥem Rebbi. Nekkni d arraw n Bab Lwad. Meɛna, ça n'a pas empêché ad nehder taqbaylit. Absolument. Mazal-iken. Ad iruḥ yiwen, kečč tu fais un commentaire, ad iruḥ yiwen, ad k-id-isebbel les Algériens, ka, ka. Mais pourquoi cette méchanceté gratuite ? Pourquoi ? Oui. Pourquoi ? Et c'est la première fois que j'ai détaillé la JSK. C'est la première fois. Oui. Deg wasmi d-uli, nekk ttsupportiɣ la JSK. Nekk en 76, défilé d Lmuludya en Coupe d'Afrique. Voilà. Mais d acu yerran la JSK? D acu yerran? Nekk qqareɣ en 76. Défilé d l'MCA asmi wwin la Coupe d'Afrique. Voilà. Mais, umbeɛd imi ẓriɣ belli ma rebḥen, qqaren rebḥen Leqbayel. Nekkni nerbeḥ, nerbeḥ Nnaba, nerbeḥ l'MCA, nerbeḥ l'USMA, ur neqqar ara nerbeḥ Iɛraben. Oui, oui, oui. Nutni qqaren nerbeḥ Leqbayel. D acu neqqel nekkni d la JSK. Non, mais c'est normal parce que un jeune ur yefhim. Mais c'est normal, daɣen. Mais c'est lehdur-ayi yettfiq. Mais c'est normal, daɣen. Nekkni la JSK, qqaren-as JS Kabylie. Tandis que wiyiḍ, Mouloudia d'Alger, l'USMA Annaba, l'Entente de Sétif. Donc, ad s-tiniḍ nerbeḥ Sṭif. Sṭif, à la rigueur, c'est pas la ville uniquement, la wilaya de Sṭif. Wallah, ɣer ay argaz lɛali neqqel d taḍsa gar medden. Ula qara. Un peu de retenue. Oui. Un peu de retenue. Mačči akka. Wallah, mačči akka. Truḥ lweqt. Inchallah, ça va s'améliorer. Ttmenasin, ttmenasin lɣaci. Ya xo, tebɣiḍ, qqaren-ak tura, nekki je supporte la JSK, je supporte ni Arica, ni, nekki Ḥennasi, c'est un très bon ami à moi, yerḥem Rebbi. Voilà. Oui. Kra ur yecciɛ deg lbayba, yecciɛ tteswira deg did-s. C'est un très bon ami à moi. Voilà. Nekki, en 98, la finale, il y avait deux finales. Et ouais, dans une semaine. Dans une semaine, tu as deux finales à JSK. Oui. La finale de l'MCA champion, la finale de la Coupe d'Algérie. Oui. Un mois avant, un mois, nekk d Ḥennaci i d-yenna, yenna-d ak-iniɣ ad ruḥeɣ kan en finale. Yenna-d ma ur rniɣ ara trois étoiles deg utricot, mačči d Ḥennaci. Eh bien, yerna-ten-id. Twalaḍ? Arrivé à un point, tekkseḍ les posters n Ḥennaci deg le cercle. Atan diri-t lɛebd-agi, diri. Il est mort. Absolument, yerḥem Rebbi. Hḍer-d s ḥwayeǧ lɛali i yexdem. Absolument. D ṣṣeḥ. Tu arrives à un point, tekkseḍ les cadres. Anda i yella Ḥennaci, kkes-it. C'est grave. Ilaq ara. Tura ma, a Muḥemmed, a Muḥemmed, ur nettḥasab ara tura dakini, i leɛnaya-k. Ih, maɛlic, maɛlic. Xaṭi, xaṭi. Yani dakini, wallah, Allah ɣaleb, dayen. Ih, d ṣṣeḥ, amer lebɣi ur tettaweḍ ara ar wayakini. Amer lebɣi ur tettaweḍ ara ar leḥwayeǧ-akini. Kul yiwen ad Samḥeɣ kan a Dda Muḥ. Kul yiwen ad yettɛuzzu wayeḍ. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Lɛali, lɛali tanifit. Voilà. Lɛali tagmat. Oui. Lɛali tagmat, lɛali tanifit, ad neddukel. Absolument. Umbeɛd ma yella leṣlaḥ, Allah ibarek. Ur leṣlaḥ ad iruḥ am netta, am imenza. Absolument. Le grand Belqasi iruḥ. JSK teqqim. Oui. Le grand Xalef iruḥ. JSK teqqim. Absolument. Le grand Zivotko iruḥ. JSK teqqim. Oui. Ah, parce que c'est le plus grand perdant, c'est le club et les supporters. Absolument. Wigi daymen ttɣiman. Tanemmirt a Muḥemmed. Merci, Dda Muḥ. Samḥeɣ kan, ɛeṭṭleɣ fell-ak. Maɛlic, maɛlic, tanemmirt-ik. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Mi d-tekkaḍ yid-neɣ. Tanemmirt-ik. Aya. Aya, bonne soirée. Aya, ɛla xir. Tanemmirt i Muḥemmed di Bab Lwad i d-yekka yid-neɣ, s-iniɣ tanemmirt-ik, yefka-d ṛṛay-is, yenna-d ṛṛay-is. Voilà, icba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Donc, normalement, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Acu ara wen-iniɣ, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad d-nemlilet di tedwilin nniḍen i d-iteddun. Donc, l'information de la soirée, l'information de la soirée, donc, akka d-tettwalim, d akini, d Ben Saḥa, officiellement à la JSK pour 3 ans. Ben Saḥa yerza-d di la Tunisie, donc, yella i l'Espérance de Tunis. Anwi wagi d-issawalen? Azul, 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 azul. Ah, ikupi. Yessawel-d yiwen, ikupi. Donc, nniɣ-awen Ben Saḥa, atah tura d la JSK, donc yestenya pour 3 ans, ɛla ḥsab akka t-id-tenna la page officielle n la JSK. Le texte, atah ad t-id-twalim, balak, le texte, akka t-id-tettwalim dihna, Bilal Ben Saḥa yestenya pour 3 ans à la JSK. Voilà, akkagi tura, complété de, balak c'est le dernier yestenyan de la JSK aseggas-akini. Anwi d-issawalen? Azul, azul. Salam alaikum. Wa alaikum salam, lɛeslama-k. Ah, ça va, Dda Muḥ, ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah. Anwi i d-issawalen? Ya, Si Ḥasim Saɛud. Anwa? Si Ḥasim Saɛud. Saɛid Ḥasi Mesɛud, lɛeslama-k, ça va? Yesselmek, ça va, wallah, bien sûr, nessawal fell-as. Wallah, ça va, lḥemdullah, grosso modo. Lḥemdullah. Voilà. D acu ara ɣ-d-tiniḍ, atan Ben Saḥa, c'est le dernier recruté, normalement. D aneggaru, d acu i tettwaliḍ di les recrues? Ɛemmi Muḥ, waki, anda wi le plus waki? Amek? La, anda wi le plus waki? Oui. Anda wi le plus, anda wi ziyada n JSK waki? Ad d-yawi un plus pour la JSK, inchallah. Pour la JSK, yelha, d ajwar lɛali. Eh ben. Lmulud yesɛa ara kan, tefkin ara kan la chance. I wiyiḍ akkit, wiyiḍ i d-rekrutin akkit, d acu i twalaḍ deg-sen akkit, ma tebɣiḍ ad k-ten-id-smektiɣ akkit? Yella Dduxa, yella Menṣuri, Bunecra. Oui. Akka. Akka, winat, nruḥ tura ya Rebbi. Voilà, llan Dduxa, Menṣuri, Bumecra, Ṭalaḥ, Dumbia, Usama Geṭṭal. Voilà. Ncallah, ncallah, d ayen i nettmenni. Absolument. Amek dinna Ḥasi Mesɛud, yeḥma lḥal neɣ semmeḍ lḥal akka tura? Akka tura kan yelha lḥal. Yelha kan. Ah, yelha kan tura, kul ɣas semmeḍ lḥal tura kan, ça va cwiya, commence ad yettɛuẓẓu. Eh ben, très bien. Eh ben, très bien. Voilà. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Allah yesselmek, bla mzeyya. Ṣbaḥ ɛla xir, ṣaḥa, iḍ yelhan, tirga lɛali. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Saɛid. Aya, bslama. Ṣaḥa. Saɛid di Ḥasi Mesɛud i d-yessawel, tanemmirt-ik. Donc, voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Wid nekkini, bdiɣ ɛegguɣ cwiya, a wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.